greetings na imbangag sa paaldaw winorabi iyo amin kakabsat. Greetings from Abu Dhabi with love. Kaya't ko man nga rod nga kablaawan ni manang ko nagkasangay tatang aldaw. Manang, happy birthday. Kat sapay lang kumatik ka nakapay ni Apo ti atidog nga panagbiag mo. Maabot mo pa iti sa gasot nga nasurok nga tawen. Tapno kastakad maore mo pa dagiti apom. Kan dagiti apom mo iti tumang kan dapan. Ay kat sika nga rodan ati kapipintasan tayo amin nga kakabsatan manang ta sika nga rote ag birthday tata. Tata lang at a birthday nga rod. Anak mga pumayag nga sika ti kapipintasan tayo. Joke lang. Kat I miss you manang, mailiwag kada kayo amin nga kakabsat ko. Ganad kayo amin dita. Kat okay akla ang matitoy niya. I miss you manang. Happy birthday again. God bless. I love you. Hello, Mother Biron. Happy 60th birthday. I wish you good health, many candles to blow. Yalla, enjoy your day. Hi Nanay Biron, happy 60th birthday to you. More years to celebrate. Stay good health and happy life. Happy birthday. Greetings from Qatar. Take care. Happy birthday po. Enjoy your special day. More birthdays to come and good health po lagi. Hello Mother Biron, naimbag nga pinagkasangay mo ita nga aldaw. Sapay kumatik kan na kani Apo Diyos ti atid dagpay nga panagbiag. Hello Mama Biron, happy birthday. Always take care. Hi Auntie, happy 60th birthday po. Wish ko po sa inyo good health, more blessings to come, and enjoy your day po. Happy 60th birthday, Auntie. Sapay lang kumata, ikan na ka ni Apo, ti agnanayon niya pigsam. Kan handa nga bye Auntie, pang inaldaw-aldaw nga panagbiag mo. Amin ko mga arapaap mo, kat i-grant ni Apo. Kan patuloy na ko mga ikan na ka iti blessings. Kan hiling ko lang tuloy-tuloy ko maante iti flow iti swerte iti pamilyayon, lalo ta adda ni Saddam nga pinaka quiet at pinaka kaslahedyo nga mangwangtad iti pang inaldaw-aldaw yo nga which is adjati kayat ko nga mangyari idi pay lang kan pangarap ko kanyayo amo yung data nga uray pa idi kat kayat ko nga kwa iti romang ay iti panagbiagyo kan sapay la kumata mas romang ay pa lalo kan iti relasyon nyo kina uncle kat pagtibayan pa kuman ni Apo han na ko mga baybayan iti pamilyayo ti bawat may sakada kayo lalo kini Saddam ni Saibel nga hanyo nga kadwa iti Pilipinas itata sapay la kumaante ta inton sumarono ulit nga pinagbakasyon kat agkikinita tayo pay agbabanding tayo iso nga tartaranan nyo tabagbagyo han kay unay nga agbanbanog hanya kailangan tagbanugan dani Saddam nga magsuporta kinyayo. Again Auntie, enjoy your special day. Happy birthday. God bless you always. Hi Nanay, happy birthday. Sorry wala ako dyan ngayon Nanay, bawi po ako next week ko, and enjoy nyo lang po yung birthday nyo. Basta Nanay, pag uwi ko babawi po ako. Love you. Naibag malam yung amin dito Apo nga wantilawas na tatagarod ket agyam pag umuna nga pagyamanak ni Apo tayo api marswa nga may kadwa dagiti tatawa Apo nga dumanggay tapno may matupad ata apasnek lalo kanya ni Auntie Ming Eli nga paling adatta
no dati okasyon. Thank you ante. Di kasi sa enti kasin ko. Shumilin halos tayaban na iti Bagyo to Umingan. Thank you so much. At dati Alfonso Ditan. Siguro sapat matajan. At iban banugmon. Thank you. Kini mother, happy birthday mother. Kapay kumatag na nain kapay nakaradkad. Hamo nga baybay anta bagbagim. Agbalbaliw kan tabo nga bakit kan. Hamo nga baybayan ni Shalom. May isang apo may batik. May suna baybayan. Balbaliwam ta style mon. Hanggang tay nakaungutin kasjay. Simsimpa amon ta bunga bakit ka nga talagan. Ne 60 mon. Puro pay amin nga buhok mon. Hiso nga anadang magnanayan ta bagbagim. Nanya dagiti bawal nga imbaga ti doktor nga iwasam kasjay. Tapno agiti gungun udem nga mang paragsak kanyam. Maitod mi pay kasjay agnanayan kayo agkarkararag ken ni apo. Nga ikan na kayo pa itinananay apan nagbiag diti rabaw iti daga. Ket adya lang mother, I miss you and I love you. See you soon. Gawidak no bigaten. Kasjay. Basta na daw nga pinanayta bagbagay mga baybayan. I love you. Happy birthday. Happiest birthday mother dear. Ka umunagarod ka pagkablaawan tayo ni Apo. Naabot yung aduwa ni tatay iti sa isyinta nga tawen. Uray no namin anoda ka nga pinarti-parten. Ika napigsa ka latta nga agdaw-dawat ti kwarta. Agyaman na kanya ni Apo tainik ka na kati narangay latta nga ag-celebrate iti birthday, iti 60th birthday. Nagpaspasalamat ako unay kanya ni Apo ta inikkan naktigundaway nga ay takas ta nga celebration yu tatakot maaramid tayo nuhan nga kanya ni Apo kan syempre di gaya timulong matan kanya tayo happy birthday kasapay la ko mata maragsakan ka dayta inaramid mi nga surprise kinyam iti daw-dawat ko laeng nga no tumawag kayo kinyak umuraan nyo mat nga kumustaan dakpay nga kasdyan damagan nyo no masibsibugan pay mati flower base kasdyan anak kumusta kasdyan nga kwarta nga dagdagos kumustaan nyo pay mat kwa masibsibugan pay ti flower base ko di ba anti saleg sapay la kumata ikan na kayo pay ni Apo iti nakaradkad pay kan adupay nga birthday tapno kasta ko aming arapaap ko para kinyayo ke matupad nya tata pasensya kayon tahang kami nga nakaawid uray kasato tiket kong agawid ke kasta magarod ti kuan agad mga pagkagastusan ante sapay la ko mata naparagsak na koy tata amok nga tira lang pagdawdawatam iti cake mo katatta dati duwa nga cake mo naranasan mo't dayta kasta nga dati flower na nga maninan ngam data nga kwarta kapiki haan nyo nga dapat nga gamitan dayta ta isubli mo lang kinyat dayta pang picture taking lang data anak nya garod happy birthday mother ay ayatan da kayo unay uray no kami nga bagbagang I love you every time ay ayatan da kayo unay yeah, I love you and sapay lang kumatay ka na kayo pa ni Apo tinakaradkad kun healthy nga nasalong-at nga makaumamot agilokano ang tinagrigat sapay lang kumatay ka na kayo pa iti napigsa nga kuwa nga basta napigsa nga agdawat ti kwarta yeah. Happy birthday I love you and sa pila ko mata mabsog kayo amin dita. Ganarn!